chroeso I fyd tiwna'r piano Eisteddfod yr Urdd. Mi da ni wedi bod yma bore yma'n tiwnio, gryduras fawr yma, tua 6 o gloch bore yma. Ond ers hynny mae hi wedi cael 12 o bianyddion ifanc yn cystadlu yn mewn rhagbrawf. A wedyn da ni wedi dod yn ôl I wneud ambell I nodyn sydd wedi cael I weithio allan. Pan da chi'n meddwl am y peth, 12 ohonyn nhw, I gyd yn chwarae am 7 munud. Mae'r biano fawr wedi cael cyngerdd yn barod cyn 9 o gloch. Dim llawer o bianos wedi ar ddweud hynny. A dyn gwaith ni drwy'r wsnos ydy mynd o amgylch yn tiwnio gymaint o fedrwn ni. Mi da ni'n dechrau'n fuan, fel dwi'n dweud, dechrau ar hon, a wedyn mynd rownd wahanol studios, studio 1, studio 2 yn cael lot o waith os yma. A wedyn da ni'n ar ôl i'r plant ymarfer, ar ôl nhw gael i'r rhagbrawf, da ni'n mynd yn ôl gymaint o fedrwn ni yn ystod y pnawn I drio tiwnio eto. Ond be welwch chi weithiau ar ôl tiwnio, ar ôl wneud rhyw diwning reit calad, mi ddaw na rhyw barti neu rhyw bianyddion eto I chwarae'r piano chi cyn yr rhagbrawf eto. A fedrwn ni'n dweud nag, mae'r plant wedi bod yn ymarfer yn hir iawn. A hefyd y cyfelyddion a'r athrawon. A da ni yn lwcus iawn yng Nghymru yma o'r cyfelyddion a'r athrawon sydd gennym ni. Dwi'n meddwl bod ni cweit yn parchu nhw gymaint o ddylwn ni. Mae rhywun fatha Bryn Terfel wedi dweud lawer gwaith bod cyfelyddion Cymru ymysg y gorau. A dwi'n cytuno fo'r ein Bryn. A dyna ni, rhyw ddwrnod fel as gyda ni, rhyw diwnio gymaint o fedrwn ni tan y diwrnod nesaf.